Ee wonnerschéine gudden Owend. Et ass Dezember a lues a lues kommen d'Feierdeeg op eis zou. Ënnert anerem ass et och un der Zäit fir Beem an Hecken ze pflanzen. An esou och zu Mamer. Hei sinn eis zwee Reportagen. Mir hunn eis erëm haut hei getraff mat haut bis zu 90 Kanner, fir eben de Kanner d'Natur erëm no ze bréngen. An et ass op der enger Säit ass et wierklech interessant, mir haten haut Kanner hei, déi waren effektiv nach ni am Bësch. Also an duerfir fannen ech et wierklech flott, dass se och hei sinn. A mir maache relativ vill Aktivitéiten haut mat hinnen. Mir planzen eng Kéier Hecken, dat passt natierlech an. An de Kader vum Dag vum Bam. An op der anerer Säit maache mer Spiller, zum Beispill e Buerfoussbad, wou se musse ronderëmmer lafen. Mat deenen Temperaturen hei ass do natierlech vill Gejäiz dobäi, mee et ass awer flott. An da kënne se och, wéi een hannendru gesäit, kënne se eng Kéier Holz spalten. An dat ass och ëmmer eppes, wat se faszinéiert, well eben eng Maschinn do leeft. An bon, ech mengen, se hu Spaass haut, jo. D'Kanner hu sech schonn säit e puer Deeg drop gefreet, endlech emol eraus aus dem Klassesall an d'Natur. En plus hu mer d'Chance, dat d'Wieder gutt ass. Si si ganz begeeschtert. D'Wieder ass zwar gutt, d'Sonn schéngt effektiv, et ass awer kal. Dat gehéiert zum Hierscht dozou. Dat ass, dat ass net esou schlëmm, Haaptsaach et reent net. Ma wéi eng Aktivitéit gesi mer hei hannert eis? Also hei ass de Buerféissparcours. Do ass et fir si schonn eng kleng Erausfuerderung, d'Schung iwwerhaapt auszedoen an d'Strëmp op deem kale Buedem ze trëppelen an si freeë sech awer. Deen aneren Dag war et dann erneit Rendez-vous op der Drëps fir all Neigebuerenen e Bam ze planzen. Ech heeschen Iech häerzlech wëllkomm op dësem Dag vum Bam. Eng symbolesch Aktioun, déi mer schonn zënter 10, 15 a méi Joren zu Mamer hunn. Et ass Symbolik, jo, mee et ass awer batter néideg. Kuckt, virun 20 Joer hunn d'Leit gesot, jo, se planze Beem fir déi Neigebueren. Domat hat sech. Hautdesdaags iwwertrefft ee sech weltwäit, wéi vill Beem dass jiddweree planzt. Gesitt Der also, wat déi selwecht Aktioun zu enger ganz anerer Deitung féiert. Abee, mir planze gären hei Beem an der Mamer Gemeng, an dat op enger schéiner Plaz. Ech hunn nach duerfir profitéiert, iert et déi nächste Schued erëm kënnt, fir Iech dat eng Kéier virzestellen. Hei si mer op der Drëps, a wann Der hei viru gitt, da kommt Der an de Bärendall. Dat ass eigentlech e Plateau vun dem Mamerdall. Dat ass e Plateau, deen ass geschützt vun der Natur. Do fannt Der och ganz vill Wëld. Dir sidd heihinner komm, fir mat Äre klenge Kanner, déi sinn alleguerten an der Reegel d'lescht Joer gebuer, duerfir felicitéieren ech Iech. Dass e Kand ass en neit Liewen an enger Famill. Ass ëmmer eppes Neies, ob dat éischt ass, méi nei, wann dat zweet, dat drëtt oder dat véiert ass. Et ass ëmmer Freed, Dir schenkt Ärem Kand e Liewen an d'Kand bewonnert dat hei, grad wéi Dir och déi Beem lo planzt. Dir planzt eigentlech déi Beem, wou Der gesitt, dass se déi grouss gi, grad wéi Är Kanner. A gleeft mer eppes, lo si se kleng. Ech ka mech erënneren, eis d'Sophie, dat war mat déi éischt, déi Beem och geplanzt hunn. Elo si se scho fort doheem aus dem Stot, mee d'Beem, déi stinn nach ëmmer do. An dat ass och dat, wat Der Iech sollt soen, Dir maacht also eppes fir d'Natur, Dir maacht awer och eppes fir Är Kanner. A gleeft mer es, wann Der herno se méi al sinn an de Primärschoul ginn, an de Kolléisch ginn an herno nach weider, gitt Der ëmmer erëm op déi Plaze kucken, wou Der hei op dësem Dag vum Bam am November 2019 stutt. Och ëm dës Zäit gi mer duerch d'Mamer Schoule bei de Vivarium Biblio Croissant. An duerno feiere mer nach 50 Joer Fotoclub Mamer. Vivarium Biblio Croissant, eng Institutioun an der Mamer Schoul, an dat schonn iwwer d'Joren. Verbonne mat Liesungen an der Bibliothéik an engem Kannerfloumaart, natierlech d'Besichtigung vun den exoteschen Déiere gehéieren zum Programm. Déi zwou Elterevereenigungen, déi vun der Kap a vu Mamer, hunn wéi all Joers e Scheck fir de Vivarium respektiv d'Bibliothéik parat. Voilà, mir sinn erëm op eisem alljährlechen Event, Porte Ouverte vum Vivarium. All November ass et esouwäit. Et ass elo am zweete Joer, wou mer ganz enk zesummeschaffen hei mam Jojo vu Reptifish vun Iechternach. Dat ass wierklech eng flott Zesummenaarbecht, wëll mir profitéieren natierlech vun der Porte Ouverte, fir net nëmmen de Leit déi Saachen ze weisen, déi hei ëmmer stattfannen an déi Déieren, déi mer ëmmer hei hunn, mee mir probéieren och ëmmer, vu baussen nach puer extra Leckerlis ze bréngen an do ass déi Kollaboratioun mat Reptifish natierlech ideal, sou dass mer de Leit wéi quasi all Joer och e puer extra Saache weisen, déi och mat der ganzer Thematik ze dinn hunn. 50 Joer Fotoclub Mamer, dat gouf gefeiert, natierlech mat enger Ausstellung an engem Éieregaascht, deem Beschte vun deene Beschten, de Roger Jourdain. deen dann och nach gläich vum Fotoclub Mamer geéiert gouf. Och den alleréischte Member, de Willy Soys, war present. Et je crois que c'était là le tout premier comité et c'était, ça se passait en luxembourgeois. Alors, à un moment donné, il y a quelque chose que j'ai mal compris, j'ai levé la main, on m'a demandé Numm Willy Soes, Ass gutt, der kritt eng Memberskaart, vous aurez une carte de membre. J'étais le tout premier inscrit au club hors comité. Här Buergermeeschter, Member vum Gemengerot a Schäfferot, léif Fotosfrënn. Den Owend ass e groussen Dag fir de Fotoclub Mamer, well mir feieren hei eisen Cinquantenaire. 50 Joer hu mer erof, wat net grad näischt ass. Net op den Dag genau, muss ech zwar och zouginn. Dat heescht am Abrëll waren 1969 déi éischt Grënnungspäpp, déi sech dann zesummegedinn hunn, fir e Fotoclub ze grënnen, an net ënnert dem Numm Fotoclub Mamer, mee ënnert der Amicale des photographes amateurs de la commune de Mamer. E ganz aner Numm. 15 Joer méi spéit. Am September 84 ass den Numm dunn op Fotoclub Mamer geännert ginn. Mee ech wëll den Owend lo net all ze vill soen, well mir hunn nach gevill Leit, déi eppes wäerte soen. Och Distinctioune ginn ausgedeelt den Owend. Mir hunn en Invité d'honneur den Owend, de Beschte vun deene Beschte vun der FIAP ausgezeechent ass. Dat heescht, et ass schonn en Invité de marque, dee mer hunn. Dat ass den Här Roger Jourdain eben. Wat ech awer och wëll soen ass, dass e Fotoclub oder e Club am Generellen net einfach nëmme lieft duerch den Numm Club. Dat heescht, et lieft duerch seng Memberen, d'Leit déi matmaachen, d'Leit déi hëllefen. Dat ass eng ganz wichteg Saach. Hautdesdaags am Beräich vun der Fotografie geet et vu bis. Dat heescht, déi déi méi sech an den Detail verschaffen, mee ëfters gesäit een ëmmer méi, a leider muss ech soen, bei deene Jonken, D'Evolutioun Richtung Instagram, Facebook, dat heescht déi ganz Evolutioun, et ass e Consommabel ginn. Do muss een sech d'Fro stellen, wëllt een als Club. an déi Richtung matgoen, wëllt ee sech do dru bedeelegen, ouni awer elo seng Wuerzelen ze verléieren, wat déi korrekt an anstänneg Fotoe sinn. Dorops hin ass awer de Club nach ëmmer ganz aktiv an de Concoursen, déi gemaach ginn, national an international, wat natierlech och eppes ass, wou ee sech mat anere ka moossen, wat och mat sech bréngt, datt ee gesäit, wou sinn ech drun. Et ass net nëmmen déi Foto, déi ech gemat hunn fir den Album doheem, respektiv op enger Facebook-Säit verschwënnt no e puer Sekonne erëm, wou herno kee méi se kuckt. Saachen, Souveniren, déi een dermat mécht. Wat ganz wichteg och ass, wat ech sot, d'Membere vum Club, d'Memberen, ouni déi dat heite scho mol guer net méiglech wär, esou eng Ausstellung wéi déi heiten op d'Been ze stellen, déi déi hëllefen, deene muss een e grouse Merci soen. Op där anerer Säit muss ech e ganz grouse Merci och un d'Gemeng ginn, déi et iwwerhaapt erméiglecht, an esou engem Kader wéi deen heiten, esou eppes wéi dat heite kënnen op d'Been ze stellen. Dat heescht, ouni si géife mer dat heiten net kënne stemmen. Als Club kann een dat net eleng maachen. C'est en 2010 que le comité directeur de la FIAP, qui regroupe les fédérations nationales de quelques 95 pays, a introduit le titre de meilleur auteur d'un salon. Rappelons qu'un salon est un concours de photos international dans lequel parfois jusqu'à 1000 photographes du monde entier se mesurent, présentent leurs meilleurs clichés pour gagner acceptation et prix hautement convoités. Par année, on compte quelques 600 de ces événements pour lesquels chaque fois un meilleur auteur est désigné en lui attribuant un pin bleu clair. Celui qui en accumule le plus pendant une année devient le meilleur des meilleurs, the best of the best de l'année désignée. Chers amis, l'ambition d'un photographe est, on le sait tous, de capturer le moment et c'est aussi relever la valeur de la beauté des choses à travers l'art de la photographie. L'art, dans ses différentes approches, est la plus haute forme de communication qui vient directement de l'âme de l'auteur. Un photographe a plusieurs possibilités de montrer ses œuvres et de les amener à la reconnaissance qu'elles méritent. En publiant un blog, en publiant ses photos dans des journaux, des magazines, en les mettant sur les réseaux sociaux. De cette façon, les images sont discutées, parfois ou souvent de manière constructive, elles sont reconnues à leur juste ou injuste valeur, elles font l'objet de critiques. En fait, on a ici tous les éléments nécessaires pour une prise de conscience et d'attention pour le photographe qui parfois investit des heures, voire des semaines, ou une vie pour la réalisation de ces œuvres. Ceci est bien et c'est essentiel. Et grâce à l'évolution constante des technologies de communication, on vient ouvert à bien plus de passionnés que dans le passé. Une autre façon de faire apprécier sa photographie est de participer au concours, précisément au concours d'AFIAP. Les meilleurs auteurs ont la plupart du temps une place privilégiée dans les catalogues et dans les expositions de salons où leurs œuvres sont reconnues à leur juste valeur. Pour ceux qui excellent en photographie et qui ont l'endurance de participation au salon pendant une année, le trophée du meilleur des meilleurs vient à portée de main. À l'initiative de Jacques Hutin, que je salue au passage et que je remercie pour le travail assidu qu'il réalise depuis des années pour la Fédération photographique nationale, nos amis du Photoclub Mamère ont réussi d'avoir les gagnants de deux années consécutives, 2016 et 2017, ici avec nous à Mamère, pour nous parler de sa passion et pour nous présenter ses œuvres. Après Raoul Villalba et Louise Franck de l'Argentine, Daniel Libert de la Belgique et Mamdou Al-Zaleh du Bahreïn, ce trophée revient donc pour ces deux années à notre ami Roger Jourdain de la France. Bravo Roger. Je sais que tu portes ce titre avec fierté et je t'en félicite. Et ass virdrun mir Nero gesot ginn, wéi den Här Jourdain als Invité d'honneur presentéiert huet, wat d'Fotokonscht eigentlech eppes ass. Et ass richtig, dat ass eng Konscht vum Moment. Ob Dir elo e Mënsch fotograféiert, den Ausdrock, deen Der hutt beim Sport, an der Fräizäit, soss anzwousch, Dir gesitt ëmmer vun engem bestëmmte Moment, wann ee schwätzt, wann ee soss eng physesch Aktivitéit mécht. Dir hutt dat awer och bei Gebaier, déi Der fotograféiert, bei Landschaften, déi Der fotograféiert. An dat ass eigentlech extrem faszinant. Dat, wat ech immens flott fand, dat ass déi Dokumentatioun. déi de Fotoclub huet. Mir hunn onzähleg Albumen. Ech mengen, et si rar Gemengen, vläicht mat Ausnam vun der Stad Lëtzebuerg oder d'Stad Esch, déi esou vill Evenementer an der Geschicht vun hirer Gemeng hunn, wéi mir, an dat ass eeben duerch de Fotoclub. Op jidde Fall wëll ech Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot, och déi, de Jackie an alleguerten déi gehollef hunn, dass mer elo erëm gutt opgestallt sinn an dem Veräin, villmools Merci soen fir dat Engagement, villmools Merci fir déi flott Ausstellungen, déi Der hutt, déi Der iwwert déi 50 Joeren hat. War Kiermesausstellung, war ëmmer de Virowend, freides owes war d'Ausstellung hei an dem Mamer Schlass, déi vill Leit, déi priméiert goufen. Firwat war den Emile Wanderscheid, d'ailleurs och e Schoulmeeschter, Well deen zugläich President vun der FIAP a President vun der nationaler Foto, ass et richteg, Federatioun war. Donc, bonsoir à tous et à toutes. Alors, pour celles et ceux qui ne me connaissent pas, je suis Roger Jourdain, bien sûr, et je suis très honoré d'avoir été choisi en tant que photographe d'honneur pour le 50e anniversaire de, du photoclub de ma mère. Merci beaucoup. Merci à mon ami Jacques Utelli, qui en est l'initiateur. Merci aux sympathiques membres du club de ma mère qui ont accepté sa proposition. Aux organisateurs de cet anniversaire et à tous les membres du club de ma mère, j'adresse mes sincères félicitations pour le travail qu'ils ont fourni et je vous dis un grand bravo pour votre cinquantenaire. Il faut le faire, c'est super. Merci d'être venu. Ça fait un an que je te connais un peu plus. La photographie, c'est ça. C'est on, on voyage dans le monde, on représente le Luxembourg, ma mère, et on rencontre plein de gens. Voilà, et on discute et c'est formidable. Voilà, Roger, au nom de, du photoclub et de la commune de ma mère, voici une petite récompense, je dirais. Avant que je parle, c'est ça. Et, et ce truc-là, et ce truc-là. Voilà. Ouais, c'est super, merci voilà. beaucoup. Ben, je suis quand même. Euh... Ouais, on va aller ici. Ah ouais. Eis nächst zwou Reportagen, déi féieren eis op d'Matinée musicale an souwuel och op de Gesangsowend vun der Mamer Chorale. Mir si lo haut de Moien am Mamer Schlass fir eis Rentrée vun der Matinée musicale am Hierscht. Dir wësst, dass mer regelméisseg déi Spektakelen fir d'Kanner vu 4 bis 10 Joer maachen. Haut de Spektakel steet ënnert dem Titel D'Olympiad vun den Tutebattien. Dat Ganzt konzipéiert vum Micky Thein. D'Kanner wäerten op eng ganz spilleresch, op eng flott, op eng interaktiv Aart a Weis, dat heescht d'Kanner wäerte ganz vill mat agebonne ginn, wäerten se virun allem d'Blosinstrumenter presentéiert kréien, de Cor, d'Tuba, d'Trompett, de Saxophon, d'Klarinett an nach e puer anerer, awer och e puer Perkussiounsinstrumenter. Dat Ganzt, wéi gesot, steet ënnert dem Titel vun enger Olympiad, esou datt mer da kucken, wéi ee vun de Musiker a wéi ee vun den Instrumenter herno de Pokal ka mat heem huelen. Mir maachen dat Ganzt zesumme mam Micky Thein a mat der UGDA. Dir wësst, datt mer hei an der Gemeng schonn eng ganz, ganz, ganz laang Traditioun vun der Zesummenaarbecht mat der UGDA hunn. Mir si ganz zefridde mat hirer Aart a Weis, wéi se schaffen, sief dat am Kader vun eiser Museksschoul, der regionaler Museksschoul, wat eng ganz grouss Museksschoul ginn ass iwwert déi lescht Joren, sief dat am Kader vu verschiddene Projeten, déi mer mat hinnen an eiser Schoul maachen. Dat heie wäert och fir eng länger Zäit déi lescht Matinée musicale sinn. Dir wësst, dass mer ab dem éischte Januar d'Schlass fir ee Joer wäerten zoumaachen, fir Renovéierungsaarbechten ze maachen. Och dat muss heiansdo sinn. Mee mir hunn awer ganz vill Ideeën, och zesumme mat der UGDA, fir dann an engem Joer eis nees Rendez-vous ze ginn, fir e ganze Koup nei Matinée musicalen ze maachen. An dann, esou ewéi d'Traditioun dat gären hätt, no der Matinée musicale, wann d'Kanner e bësselchen matgeschafft hunn, d'Instrumenter presentéiert krut, du kréien se natierlech ewéi all Kéiers e Croissant an en Orangejus. An domadder wënschen ech de Kanner op alle Fall e ganz flotte Spektakel. Mir spillen haut géinteneen, mateneen, fireneen, mee virun allem fir iech alleguerten. Dir gesitt schonn hei eis 8 Athleten op der Bühn, déi si ganz sportlech ugedo, well si mussen haut a puer verschidde Kategorië géinteneen untrieden. Kucke mer mol wat de Moien um Programm steet. Déi éischt Kategorie, do geet et ëm d'Schnellegkeet. Ween ass dee schnellste vun der Grupp? An der zweeter Kategorie, do wëlle mer wëssen, Wee kann sech am gréisste beweegen an am schéinste spillen? An der drëtter Kategorie, do teste mer den Héichsprong. Wie kënnt dem Himmel am noosten vun den 8 Athleten? An der nächster Kategorie geet et ëm de Wäitsprong. Wee kann am wäitste sprangen an am meeschten hin an hier? Dem Jong seng Mamm huet Gebuertsdag. Si kritt en décke Bouquet Blummen vum Rulli an dem Jean. De Rulli ass deen, wourëm et geet. De Rulli versprécht dernieft, méi brav ze sinn a besser ze follegen. A fir ze weisen, dass dat eescht gemengt ass, kritt d'Mamma och nach en décke Kuss. Well haut fir d'Famill a besonnesch fir Mamm, fir d'Mamm e Feierdag soll sinn, huet de Papp se alleguer an e Restaurant agelueden. Oh fein! De Rulli war nach ni an engem grousse Restaurant gewiescht. Déi zwéi Jongen ginn extra schéi gemaach an da geet et lass. Virdrun huet d'Mamma hinnen awer agetriichtert, dass haut kee Misär gemaach gëtt an dir sidd gutt gezinte Kanner, behuelt iech. Versprach, déi Freed wëllen se der Mamma gäre maachen. An elo sëtzen se elo an engem grousse Sall an engem schéin, un engem schéin gedeckten Dësch. De Rudi giff esou gären opstoen an esouguer op de Stull klammen, fir alles besser ze gesinn, wat ronderëm hie geschitt. Awer en denkt u säi Verspriechen. Fir ze weisen, dass e gutt Manéieren huet, dréit en nëmme ganz dezent de Kapp. Iwwerall un den Dëscher gesäit e vill Männer a Frae sëtzen, awer Kanner si soss keng do. Wat maachen all déi Leit hei? freet e säi Papp ganz lues. Gutt gezillte Kanner jäize jo net. Ma dat selwecht wéi mir, si wëllen eppes Guddes iessen. Aha, ah sou, da feieren déi och Gebuertsdag. A firwat lafen iwwerall déi schwaarz Männer? Dat sinn d'Garçonen, déi bréngen de Leit, wat se gären z'iessen hätten. A just do kënnt esou e schwaarze Mann bei hiren Dësch a gëtt der Mamma eng grouss hellgro Kaart. Pappa, muss d'Mamma dir elo déi Kaart iessen? Et kléngt, wéi wann hien e wéineg schockéiert wier. De Papp schmunzelt, Neen, op der Kaart steet, wat mir bestelle kënnen. Dat bréngt de Garçon dann herno. Ah, sou. Pappa, steet op der Kaart och e Pudding drop? Sou e gielen mat enger rouder Zooss ronderëm? Ech weess et net, awer virdru bestelle mir vill besser Saachen. Wéi ka säi Papp soe besser Saachen, wou de Rulli dach weess, dass de Pudding mat der rouder Zooss dat Bescht ass? Elo wénkt de Papp an de Garçon kënnt erëm un bei den Dësch. E mécht mam Kapp esou eng liicht Beweegung no vir a seet, Hunn déi Herrschafte schonn eppes fonnt? Wéi komesch, denkt de Rulli, mir heeschen dach net Herrschaften. Awer dat weess de Garçon sécher nach net. De Papp diktéiert also allerlee komplizéiert Wierder, de Garçon schreift alles op a wénkt all Kéier mam Kapp, dass e verstan huet. De Rulli versteet vun deem Ganze guer näischt, awer e gesäit, dass alles dat op där Kaart steet. A schonn huet e schwupps sech eng Kaart erwëscht, déi do läit, a fiert mam Fanger laanscht d'Reie vun Buschtawen, sou wéi seng Mamma dat virdru gemaach huet. Hien hält zwar d'Kaart, sou dass d'Buschtawen um Kapp stinn, mee dat mécht näischt. Haaptsaach ass, dass de Garçon mengt, hie kennt et grad sou gutt wéi d'Grouss. De Garçon, dee mat Kanner ëmgoe kann, freet ganz seriös, Huet dee jonken Här sech och eppes Guddes erausgesicht? Uh, dat hat de Rulli net erwaart. E gëtt rout am Gesiit a lo weess en net, wat e soll soen. Hie kann dach net zouginn, dass hien nach net liese kann. Au, wat soll ech lo maachen? Ah, do kënnt him eng gutt Iddi. Hie laacht de Garçon un a seet sou niewebäi, Monni, ech dat net liese kann. Ech hunn d'Brëll vergiess. A ganz genéchert gëtt en sengem Papp d'Kaart an d'Hand an e mécht wéi wann näischt geschitt wier. Dëst wor eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. De 15 Dezember gesi mer eis wéi gewinnt erëm, also bis geschwënn.